Fabiola Fabiola. Medicina. 17 años. Y capaz de conseguir lo que se propone. Una aventura es más divertida si huele a peligro.